Selamat pagi rekan-rekan kicau mania, paruh bengkok mania. Terlihat kakak tua kita sedang akan masuk ke gelodok itu. Terpantau kemarin anggrem satu butir telur. Dan sekarang ada tanda-tanda kemungkinan menurut saya itu adalah suara dari baby parrot. Tapi karena saya belum pernah pengalaman bahwa produk kakak tua bunyinya gitu, kita simak selanjutnya. Ada suara aneh dari dalam glodok itu. Terlihat sih san-san masuk glodok, kemungkinan untuk meloloh. Kita dengarkan rekan-rekan, apakah benar itu suara dari baby kakak tua atau suara yang lain. Disimak ya, masuk dan komentarnya ditunggu. Ini mulai terdengar suaranya. Apakah benar itu dari baby parrotnya? Tolong disimak rekan-rekan ya. Dalam proses produknya ini kita dapat support dari teman-teman KBFF, Komunitas Burung Fly Mojokerto. Terima kasih atas supportnya, selalu membantu saya. Saya belum bisa memastikan memvideo yang di dalam glodok karena setiap saya akan masuk selalu ada indukan di dalam, jadi tidak bisa mengambil videonya rekan-rekan. Terima kasih.